Ja, nekaj ur še manjka do začetka velikega koncerta Plavega orkestra. To je David Kotnik, velika zvezda. Cajte, da gremo pogledati malo na generalko, na Tonsko, ne? Ajde, razturi danes, ne? Danes je pa tvoj dan, ne? Živčki delajo. Ne, da se uškoladil. I nikad više neću moći tako. Kufr sem dobil, pa dalje, ne? Orkestar u plavom svira. Še malo vse polno! Dama oko nas more. Enako. Nemoj više priče. Mada ništa, punim glasom. Mada ništa. Govore. Evo, Tonska je končana in se vidimo na odru. I'll never be a boy. A sada bih volio I'll never be da vam predstavim jednu buduću zvijezdu. David Kotnik. I'll never be a boy. To! Uspelo, evo, uspelo. Koncert fenomenalen. Fenomenalni občutki, no, nimam kaj reči. Še enkrat hvala Radio 1. Preprosto blizu. Radio 1. Več dobre glasbe.